Hola, soy Mariana, este es mi canal Mariana Viste la Moda y como ya lo vieron en el título de hoy, vamos a hablar del maquillaje a prueba de agua. Este fue un tema que me pareció súper interesante. Yo quería hablar como de la creación, pero investigando encontré que había una historia diferente. Encontré que había una historia no solo de la creación, sino de la persona que inspiró que el maquillaje a prueba de agua se creara. Y tenemos esta gran actriz, nadadora, empresaria, superestrella, diría yo, de los años 50 y 40 para agradecerle. Así que si algún día estás llorando y no se te escurre tu maquillaje porque traes más rímel a prueba de agua y no se te está escurriendo tu rímel, pues tenemos a Esther Williams para agradecerles. Entonces voy a empezar con su vida y de ahí por qué ella se hizo tan importante para inspirar el maquillaje. Esther Williams nace el 8 de agosto de 1922 en California, en Estados Unidos, y pues desde que ella es muy chiquita, su hermano mayor pues es como el sustento de la familia, ¿no? Es el que trabaja y mantiene a todos. ¿Por qué se da eso? Pues porque el hermano trabajaba como en una productora y hacía películas. Cuando el hermano tenía 16 años fallece por una enfermedad. En ese momento Esther Williams pues se sentía como que ella tenía la responsabilidad de sacar a su familia adelante, pero pues todavía era muy chiquita. Cuando ella tiene 8 años iban a abrir una piscina local. Entonces la mamá de Esther le convence a los señores dueños de esta piscina que dejen que Esther haga como un performance, ¿no? Que se presente ahí, que haga un poquito algo, un baile. Y ellos dicen que sí, pero pues Esther no sabía nadar, entonces ella lo que tiene que hacer es pues un poco aprender a nadar en ese momento y así lo hace y en ese momento se da cuenta que le encanta. Pero para este entonces pues nadar no era considerado como algo femenino o pues algo que se viera bien, porque recordemos que estamos en el siglo pasado, hace 100 años, pues obviamente faltan muchas innovaciones, faltan muchas cosas, entonces obviamente no es considerado que una mujer como haga este tipo de cosas porque son cosas más físicas, como más deportivas, como más de hombres, entre comillas, ¿no? Pero eso no le impide a ella hacer estas cosas porque le gusta mucho la natación. Tanto así que pues ella solita, ¿no? Les digo, se empieza a entrenar, empieza a aprender a nadar sola. Pero le empieza a gustar tanto que un día un entrenador de un club de atletismo entrenaba como en un spa caro del lugar. La vio y dijo como pues esta chica tiene talento, ¿no? Él estaba formando en esta época su propio equipo como de natación y Esther hizo las pruebas y entró al equipo y entonces ahí ganó varios campeonatos. Ahora, porque a Esther le gustaba mucho nadar, pues una era porque le gustaba sentirse en control, por lo que le había pasado a su hermano, pero también porque cuando ella tenía 13 años la abusaron, de ustedes ya saben qué tipo, pero no lo puedo decir aquí. Le daba como esta seguridad, este control de sentirse como en el agua, pero saber que ella podía hacerlo, que podía entrenar. Entonces eso a ella le provocaba como estar en control, que era algo que le había quitado, ¿no? Cuando le pasa este evento a los 13 años. Obviamente para esta época, Esther nunca pensó que iba a ser actriz. Y dos, ella lo que quería era ganar una medalla olímpica, ¿no? Entonces ella veía esto como algo más competitivo, como algo mucho más deportivo, ¿no? Ella toma esa decisión de que quiere competir ya mucho más formalmente e ir a las Olimpiadas. Y su coach le dice, como te va a tomar 4 años en ser una campeona nacional, nada más. Pero ella lo hizo en tan solo 2 años. Y bueno, y para 1939 participó en varias competencias, pero ganó el título nacional de natación sincronizada. Y para 1940 Esther Williams ya estaba preparadísima para las Olimpiadas, que era su sueño por el que tanto había estado trabajando.
Lamentablemente, las Olimpiadas de ese año fueron cancelados por la Segunda Guerra Mundial y todos estos eventos que empiezan a pasar en el mundo. Y pues para ella era devastador porque decía como, pues tampoco tengo tantos años como deportista y como nadadora para poder yo construir la carrera que quiero e ir a las Olimpiadas y cumplir mi sueño, ¿no? Y entonces pues ella le preocupaba no poder competir a un nivel mundial de ese tamaño nunca. Y lamentablemente eso nunca pasa porque las Olimpiadas no regresan hasta 1948. Entonces ella no puede cumplir este sueño que tanto anhelaba. Como las cosas estaban en el mundo pues cambiando, no había tanto dinero, no había tanta... los hombres estaban yendo a la guerra, no había tantos recursos en general, pues ella tampoco podía darse el lujo de seguir nadando, sobre todo si las competencias pues no le iban a dejar mucho. Entonces ella empieza a trabajar como en una tienda departamental. Un poco había dejado de un lado la natación, pero bueno, un día ella trabajando en esta tienda departamental se entera que hay audiciones para el Bill Rose Aquacade. Aquí voy a tener que hacer un paréntesis para explicarles qué es este como evento. El Aquacade era un espectáculo que tenía variedades como de nados sincronizados o variedades de actos acuáticos y pues fue creado y producido por Billy Rose. Y aquí lo que hacían es que pues obviamente combinaban el nado sincronizado con la danza, con las acrobacias en el agua. Este Aquacade fue uno de los primeros de su tipo en destacar, o sea, era muy conocido también en California, iban a Los Ángeles, era como un tour, ¿no? Billy Rose, que es el creador y productor de este espectáculo, que así lo vamos a llamar, pues él estaba buscando una nueva estrella para el show. Este día que Esther se entera, pues dice, voy a ir a audicionar, y en su break de lunch, en su lunch break, agarra su traje de baño, que era rojo, se lo pone debajo de su ropa y se va corriendo a audicionar. Entonces lo que ella hizo fue que se metió a la alberca en el momento de su audición y nadó lo más rápido que pudo. ¿Por qué hizo esto? Pues porque, bueno, una viene como de competencias un poco más atléticas, donde lo que importa es la rapidez. Y dos, porque pensó que iba a impresionar a este hombre. Lamentablemente pues no lo impresionó, y lo único que él le dijo fue como, no estoy buscando un atleta. No quiero rápido, quiero bonito. En eso de que es nadar bonito, pues que quería que su carita de Esther saliera de la piscina y la gente la viera nadar muy bonito y fuera elegante y femenina y como todas estas cosas, ¿no? Que obviamente la natación pues es un deporte que conlleva mucho esfuerzo, mucha dedicación, mucho entrenamiento. Pero esto era un tipo diferente de entrenamiento que Esther no había tenido. Ella le aseguró que podía hacerlo, que ella podía nadar bonito. Y bueno, ella se va a San Francisco y ahí es donde aprende a nadar bonito y se da cuenta, ¿no? Que nadar como una bailarina en el agua pues no es tan fácil porque requiere, les digo, otras habilidades, ¿no? Requiere que te veas elegante, requiere fuerza abdominal, tiene que parecer que no te estás esforzando, te tienes que ver hermosa haciéndolo, como si fueras así como una... Ubican esas las sirenas que luego ve y parece así como, ay, súper fácil y bonito, pero es un trabajo durísimo que ellos tienen que hacer y que entrenar para poder moverse así, pues similar era, ¿no? Porque aparte, pues estamos en los 40 y pues ellos están trabajando en esto, en el entretenimiento, en tratar de que la gente se olvide como de las cosas que están pasando, pero pues al mismo tiempo esto es un deporte. Aquí en el Aquacade, ella se vuelve una estrella como de estos eventos que les digo, que combinan como todas estas cosas de natación. Tenía mucha habilidad, mucha destreza, además que era bonita, ¿no? Tenía un bonito cuerpo porque tenía que practicar todos los días
y obviamente pues, o sea, naturalmente tienes un cuerpo bonito porque lo trabajas, ¿no? Pero además habían coreografías en este lugar, tenía que hacer saltos difíciles, figuras sincronizadas, algunas acrobacias. Entonces pues obviamente esto influía en que todo lo difícil se sumaba, pero que hacía que se viera impresionante todo lo que hacía. MGM veía como el éxito que tenía el Aquacade, pero al mismo tiempo no solo era el éxito que tenía el Aquacade, sino que ya habían agarrado a una patinadora para que hicieran una película y como que crearon un género alrededor de ello. Entonces a MGM se le ocurrió hacer lo mismo, pero en lugar de pues, ser una patinadora, iba a ser una nadadora, ¿no? Y entonces MGM le hace un contrato a Esther y aquí inventan un nuevo género que jamás se había visto antes. Ahora, ¿por qué Esther y no cualquiera de sus compañeras que estaban en el Aquacade? Pues una, porque Esther entraba en este estereotipo que ya hemos hablado varias veces de la mujer de los 50, que tenía un look muy particular, que se apegaba mucho a Hollywood, pero también tenía un cuerpo muy, muy de Hollywood, ¿no? O sea, era curvilínea, entre comillas, para aquella época, pero también tenía los brazos pues más trabajados, las piernas también, les digo, pues tenía un cuerpo de atleta, ¿no? Aunque los cuerpos de atletas han cambiado a través de los años, pues para ese momento ella tenía un cuerpo atlético que luego influenció en cómo tal vez un poco las actrices de ahora tienen este tipo de cuerpos como mucho más atléticos. Pero la cuestión es que pues ella encajaba porque era delgada y blanca y pues tenía pues todos estos estereotipos, además que le sumaban que pues era muy buena en lo que hacía, le dedicaba mucho tiempo y pues tenía el talento, el carisma y todas estas cosas se sumaron para que fuera ella la elegida. Ahora, su primer gran éxito fue Bathing Beauty en 1944 y en esta película ella se consolida como una estrella. Piensen que pues están inventando un género nuevo, ¿no? Entonces MGM no tenía, en sus estudios no tenía como el acondicionamiento para poder hacer una película de esta forma. Entonces imagínense todas las cosas que MGM, los productores y toda la gente involucrada en estas películas tuvieron que hacer para poder crear un género nuevo que nunca nadie antes había probado. Lo que hicieron es que se construyó una piscina especial de 90 pies cuadrados y 20 pies de profundidad en el escenario de MGM. Y pues bueno, ahí tenían como elevadores hidráulicos y mangueras de aires ocultas, grúas, cámaras especiales para tomas aéreas. Entonces, pues les digo, era como una cosa nueva, una invención nueva. Y bueno, quiero quotear un poquito algunas cosas que ella dice. Una es: nadie ha hecho antes una película de natación, así que nos lo inventamos sobre la marcha. Yo improvisé todos mis movimientos bajo el agua. Todo esto funcionó porque Bathing Beauty pues fue el éxito que les digo, y gracias a ese éxito Esther Williams siguió protagonizando varias de estas películas. Ahora, también me gustaría un poco explicarles que todas estas películas tenían tramas similares. Esther Williams era como, tenía un enamorado y ella era como la institutriz que le enseñaba, o sea, no era institutriz pues, pero ella le enseñaba a nadar y entonces se enamoraban y casi al final tenían como esta escena hermosa de 5 minutos donde ella nadaba precioso y habían un montón de mujeres nadando sincronizadamente alrededor de ella y fuegos artificiales y como todas estas cosas que se veían seguramente increíble. O sea, yo vi algunas cuando investigué esto y dije como la verdad es que sí está impresionante todo lo que hacían. Entonces no me puedo imaginar como lo increíble que ha de haber sido verlo en ese momento sin tener como tanta tecnología como ahorita. Pues seguramente muy impresionante. Como les decía, ellos están inventando un género nuevo y Esther Williams tiene que a cada ratito estarse mojando la cara y pues obviamente en esa época no existía el maquillaje a prueba de agua. Entonces aquí entra el tema del que les quiero hablar.
un poco que ha de haber sido una pesadilla, porque si ustedes pues sabrán un poco de cine, es que las escenas se graban varias veces. Entonces si ustedes ven como alguna escena de alguien que se moja o que le cae sangre o le cae algo así, pues es un poco una pesadilla porque no se va a obtener en solo una toma y casi siempre hay varios encuadres en el que vas a ver esa misma toma. Entonces lo que tienen que hacer es como limpiar, así de que casi irte a bañar, limpiarte, te maquillan y tienes que hacer como todas estas cosas para volverte a ver como te veías hace 3 horas y te tienes que ver como exactamente igual para la continuidad de la película. Entonces grabar, me imagino que este tipo de escenas que eran larguísimas, que no se grababan en una sola toma, sino que seguramente en toda una semana, para mantener la continuidad ha de ser horrible. Y dos, pues como no existía el maquillaje a prueba de agua, pues todo el maquillaje de ella se le lavaba. Ahora, bueno, les digo, no estaban preparados los maquillistas, los que los peinaban a Esther Williams para tanta innovación. Entonces, antes de que se inventara el maquillaje a prueba de agua, pues tenían trucos que ellos tenían que realizar para que el cabello de Esther quedara perfectamente en su lugar y para que su maquillaje un poco no perdiera tanta forma y ese tipo de cosas cuando pues, ¿qué pasa cuando te mojas en la cara? Pero pues ellos tuvieron que hacer mucha prueba y error para poder lograr como que se viera así increíble. Una de las cosas que hicieron para que el cabello de Esther quedara en su lugar era que inventaron como una cosa un poco pegajosa, como gruesa, slimy le dicen, que actuaba un poco como protector entre su cara y el maquillaje. Y también otra cosa que hacían era que le ponían vaselina y también aceite de bebé en el cabello, un poco porque lo que querían hacer era pues esto de que el aceite y el agua no se llevan. Entonces lo que iba a pasar era que el aceite iba a crear una capa protectora entre el agua y el cabello y pues no se iba a quedar intacto de esa forma. También algo que hacían es que le ponían como un tipo de aceite, un tipo de lubricante en el cuero cabelludo para que amarrara más esta cosa, y ella lo describía como si fuera lubricante para carros, o sea, así de pesado ella sentía esta cosa. Incluso llegó a decir que se asombraba de no haberse quedado sin cabello en algún punto. Ahora, aquí lo que hacían después de esto era que le hacían pequeñas trenzas y de esas trenzas a lo largo de la cabeza luego le ataban 2 trenzas que eran artificiales a sus trenzas naturales usando como pues pines del cabello, y entonces así quedó como el look que usaba siempre, que más que un look que fuera como bonito y así, era un look funcional y práctico para lo que tenían que lograr. Y pues esto era porque por tanta cosa que le ponían encima, su cabello pues se quedaba en su lugar, aunque tuviera que aventarse y hacer clavados y marometas y todas las vueltas que ella tenía que hacer. Para el maquillaje, pues sus maquillistas tuvieron que verse un poquito más creativos, porque pues les digo, no era una tarea sencilla de lograr. O sea, como sea el peinado, pues la vuelves a peinar y lo que sea, pero el maquillaje, como estás en el agua y están grabando, porque hay tomas que están debajo del agua que yo no sé cómo hicieron esto, si ya se había inventado las cámaras a prueba de agua o cómo le hacían, pero para ese tipo de tomas lo que hacían era que inventaron una forma de maquillarla para que lo durara todo el día en la alberca. Y este maquillaje se llama maquillaje pancake, o sea, como... Ahorita a ver por qué, pero es como si yo me lo imagino como una plasta. Este maquillaje pancake es caracterizado porque es muy grueso y muy pesado, por eso les decía así como que una plasta. Y bueno, estaba elaborado a base de aceite y cera. Era un producto que mayor durabilidad a aquellos maquillajes hechos a base de crema. Este maquillaje pancake no funcionó
porque una vez, pues para hacer las pruebas de qué tanto duraba este maquillaje, le hicieron meterse en la alberca y todo el mundo vio cómo quedaba un rastro de maquillaje en el agua, todo horrible. Entonces por eso decidieron como matar esa idea. Ahora, después de eso, lo que hizo fue que ella dice, Esther Williams, que una de sus maquillistas encontró como un maquillaje en base crema que se lo untó como de la cabeza a los pies y luego le dijo vete a las regaderas con agua bien caliente para que el vapor le sellara el maquillaje. Y ese fue como el maquillaje que en ese momento y los trucos que en ese momento les funcionaban. En este momento, pues les digo, los musicales acuamarinos, así les vamos a decir, aunque no se llaman así, se volvieron muy populares. Esther hacía un montón de películas, la gente la conocía, se volvió muy famosa por estos mismos. Pero pues ella inspiró a otras marcas que no tenían nada que ver con la filmografía, ni con las empresas como MGM, ni productoras que hacían las películas. Pero ella inspiró con su fama y con su pues arte, pues podríamos decir, que algunas marcas quisieran como ganar dinero, digamos, capitalizar una solución más viable sobre el maquillaje y lo que se podía hacer. En los 40, una marca de maquillaje alemana creó un producto llamado Wimperlack y pues este era como creado específicamente para ella, para Esther. Y esta era una máscara de pestañas que decían que se podía quedar ahí hasta una semana. Causó un gran revuelo porque pues imagínense estar en 1940 y tantos y poder tener un producto que va a perdurar bastante. Estos productos que les estoy diciendo fueron inspirados por ella. Ella nunca vio ni un centavo de estos. Esther no solo se quedó en el cine y aunque después no les seguía hablando como de su vida personal, tuvo momentos muy importantes en su carrera porque, pues digo, duró muchos años haciendo este tipo de películas, creo que hasta los 70s. Bueno, aún así ella no dejó que, aunque ya se estuviera volviendo un poco más grande, ya no pudiera protagonizar este tipo de películas. Además que pues los años empezaban a cambiar, ya en los 50s los musicales ya estaban siendo un poco cansados, ya la gente quería cosas diferentes, hacer este tipo de películas costaba muchísimo dinero, entonces no era tan viable hacer tantas películas. Además de que en el cine en este momento, después de la Segunda Guerra Mundial, empiezan a surgir muchos como nuevos estilos, como en la China, la francesa. Los italianos tenían otro, que no me acuerdo cómo se llama, donde ellos como expresaban como el descontento sobre todo de la sociedad italiana con la Segunda Guerra y cómo ellos mostraban en sus películas pues un poco las consecuencias que tuvieron que vivir las personas por la guerra, ¿no? Entonces pues el cine se empieza un poco, sobre todo en Europa, se empieza a volver mucho más serio. Los cineastas de aquella época, sobre todo los franceses y los italianos, empezaban a buscar querer contar cosas un poco más, pues más deep, ¿no? Más que sí es fantástico el musical y es hermoso y la vida es bonita, pero también la vida es fea y es oscura y no todo pues siempre es bonito. Entonces estos directores que les digo, empiezan a mostrar eso en sus películas y empiezan a mostrar cosas diferentes y entonces obviamente pues la gente, el público cambia y un poco, aunque ahora tal vez no sean como películas tan conocidas a menos que te guste mucho el cine, pues eran importantes para la época para mostrar qué es lo que estaba pasando. Entonces era como un lado de la moneda. Europa era más serio y traía estos temas más fuertes a la mesa y Estados Unidos quería seguir con el sueño americano y lo bonito de los musicales y todo es bello y todo se puede lograr. Entonces por eso les digo como estos contrastes que están pasando en el cine más todo lo que está pasando en la sociedad y lo sociopolítico pues empiezan a influir en lo que la gente empieza a querer y por eso les digo un poco pues los musicales, los aquamusicales que Esther Williams
protagonizaba en algún momento que la hicieron tan famosa, pues empiezan a caer, pero ella fue muy inteligente porque además fue como muy emprendedora y emprendió varios negocios. Uno de ellas, piscinas elevadas, firmó acuerdos de licencias con gente que hacía trajes de baño, porque pues uno de los problemas que también ella tenía a la hora de grabar es que ciertos trajes de baño, si no estaban hechos de ciertas telas, pues se le movían, se le caían, se le hacían como guangos. En una de esas dijo como de tuve que exprimir toda la tela, o sea, todo el traje de baño porque lo absorbía todo el agua. Y también un poco se vio como en esa innovación de cambiar un poco los trajes de baño. Entonces, para que vean que ella fue súper importante como en este medio. Desarrolla su propia línea de trajes de baño que se llamaba Esther Williams Collection, la colección de Esther Williams. Y pues estos eran diseñados para mujeres, ahí le dicen maduras, pues un poco más grandes como ella, ¿no? Porque ya ella no estaba tan joven en esta época. Les voy a citar algo que ella decía, que era: yo les digo a las mujeres, vosotras, las chicas de 18 años, tienen hasta los 25, 30 como mucho, y luego tienes que rendirme cuentas a mí. Entonces, pues por eso ella, pues sabía un poco, ¿no? Que era. Y también un poco ella, lo que he escuchado es que le gustaba mucho nadar, o sea, aunque ya no era una superestrella de Hollywood, nadaba todos los días muchísimo. Y desde, aunque ya era grande, pues, en estas épocas, en los 70s y así, ella seguía manteniendo como una figura súper bien porque todos los días nadaba y hacía ejercicio. Y además, pues una de las cosas que yo leí es que ella, pues sí, un poco sentía esta presión de tenerse que ver súper bien, sobre todo cuando grababa. Ella se embarazó en medio de algunas filmaciones y tener que regresar como a este cuerpo que tenía antes del embarazo, pues obviamente no es lo mismo tu cuerpo ya. Y obviamente pues tienes que amamantar y tu cuerpo ya está como haciendo cosas diferentes, tu mente está en un lugar diferente. Pero ella como estrella de cine se preocupaba como mucho sobre todo como su apariencia física y poder lograr verse bien para estas escenas de estas películas. Y bueno, también otras cosas interesantes de Esther Williams es que en 1966 ingresó al Salón Internacional de la Fama de la Natación y en 1997 recibió el premio a la trayectoria de la Academia de Artes y Ciencias Cinematográficas. Ella murió a los 91 años el 6 de junio de 2013, o sea, hace 11 años, que no se me hace tanto pues para ser una súper estrella en los 40s y 50s de los aquamusicales, y sus cenizas fueron esparcidas en el Océano Pacífico. No es como tal la historia de cómo se inventó el maquillaje a prueba de agua, pero sí sobre esta mujer que se me hace como súper importante. Y también se me hace extraño que a mí, gustándome tanto los musicales y las películas, nunca había escuchado hablar de ella hasta hace poco. Entonces se me hizo un tema súper interesante para hablarles como de algo nuevo, algo diferente, y también un poco de la biografía de esta mujer que era impresionante. O sea, yo seguramente les dejé clips aquí de todo lo que hacía en sus películas, pero no me puedo imaginar lo duro y difícil que debe haber sido grabar esas escenas. Pero bueno, si les gustó el video de hoy, le pueden dar like, se pueden suscribir, le pueden dar la campanita para que les notifique cada vez que subo un nuevo video, y nos vemos la próxima semana. Bye.